Guys, kali ini aku mau buat slime. Bahan-bahannya adalah ini ada lem foam dan sabun cair dan juga set activator ya. Ini guys, kita masukin ya lemnya. Udah segini aja. Kita masukin sabun luxnya. Kita aduk ya guys sampai merata. Kita aduk sampai merata ya. Meratanya sampai seperti ini ya guys. Setelah itu slime activator. Kita aduk ya guys. Tuh kan, temu gumpa. So ada budanya ini. Setelah itu kita pegang-pegang ya. Kita giniin terus sampai api enggak lengket. Dan sampai saat maksud saya sampai jadi kayak gini ya. Dan badannya ini kayak kotor-kotor gitu. Kita bersihin. Sampai bersih. Nih guys, udah jadi slime-nya. Dan aku juga punya slime banyak nih guys. Mau tahu? Ayo kita lanjut ya guys. Ini nih guys, slime aku. Ini nih guys. Haruskan ini bahan-bahannya mushroom yang sama. Udah ya guys. Ini dong video aku. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Thank you for watching. Dadah.